Arundhati Agrawal. After this, Charlie Sir's dance troupe, 18 to 13 years kids. Yes. Vande Mataram team, please be ready. Welcome Arundhati, welcome Andreas. Come. After Arundhati's performance, you are going to perform, okay? Good morning everyone, I am Arundhati Agarwal, wishing you all a very happy 76th Republic Day. On this occasion, I will be reciting the Ekatmata Stotram. The Ekatmata Stotram is a respected Sanskrit hymn which describes the unity and greatness of Indian history, culture and wisdom. Written by P. Parameswaran, it also describes the oneness Ekatmata of India by honoring the teachings and contributions by great sages, saints and poets. Om Satchidananda Rupaya Namostu Paramatmane Jyotirmaya Swarupaya Vishwamangalya Murtaye Prakriti Panchabhutani Graha Loka Swarastatha Dishakalascha Sarvesham Sada Kurvantu Mangalam Ratnakaradhautpadam Himalaya Kiritini Brahmarajarshi Ratnadyam Vande Bharat Mataram Mahendra Malaya Sayo Devatatma Himalaya Dhyeyo Raivat Kovindyo Girishcharavalistata Ganga Saraswati Sindhu Brahmaputrasta Gandaki Kaveri Yamuna Reva Krishna Goda Mahanadi Ayodhya Mathura Maya Kashi Kanchi Avantika Vaishali Dwarika Dheya Puri Takshashila Gaya Prayagah Patali Putram Vijayanagaram Mahat Indraprastham Somanata Tatha Amritsara Priyam Chaturveda Puranani Sarvopanishadastatha Ramayanam Bharatam Cha Gita Sadadarshanaani Cha Jainagama Sri Pitaka Guru Grantha Satam Gira Esha Jnananidhi Shrestha Shraddheyo Hridhi Sarvada Arundhatyana Soyacha Savitri Janaki Sati Draupadi Kannagi Gargi Meera Durgavati Tatha Lakshmi Rahalya Chennamma Rudramamba Suvikrama Nivedita Sarada Cha Pranamya Matra Devata Shri Ramo Bharata Krishna Bhishmo Dharmastatha Jana Markandeyo Harishchandra Prahlado Narado Dhruva Hanuman Janako Vyasa Vasishtascha Shiko Bali Dadichi Vishwakarmana Prithu Valmiki Bhargava Bhagirathascha Ekalavya Manurdhanvantaristatha Shibishcharanti Devascha Puranodgita Kirtaya Buddha Jinendra Gauraksha Paninischa Patanjali Shankara Madhvanimbarko Shri Ramanuja Vallabha Jhule Lalota Chaitanya Tiruvalluvarastata Nayan Maralavarascha Kambascha Basaveshwara Devalo Ravidasascha Kabiro Guru Nanaka Narasis Tulsidasa Dasamesha Dudavrita Srimad Shankar Devascha Bandhu Sayana Madhava Jnaneshwarastukarama Ramadasa Purandara Birasa Sahajananda Ramanandastata Mahan Vitanantu Sadaivati Daivim Satguna Sampadam Bharatarshi Kalidaso Shri Bhojo Jaganastata Suradasasthyagarajo Rasakhanascha Satkavi Ravivarma Bhatakande Bhagichandra Sabhupati Kalavantascha Vikhyata Smaraniya Nirantaram Agasthikambukandenyo Rajendrascholavansaja Ashoka Pushyamitrascha Kharavela Suniti Chanakya Chandragupta cha Vikramashali Vahana Samudragupta Sriharsha Shailendra Papparavala Lachit Bhaskara Varma cha Yashodharma cha Hunajit Shri Krishna Devarayascha Lalitaditya Uddhasha Masanori Nayakauta Pratapa Shiva Bhupati Ranajit Simha Ithyete Veera Vikhyata Vikrama
वैज्ञानिकाश्च कपिलः कणादः शुश्रुतस्तथा चरको भास्कराचार्य वराहो मिहिरः सुधी नागार्जुनो भरद्वाज आर्यभट्टो बसुर्भुज ध्येयो वेङ्कटरामश्च विवेकानन्द उद्यश दादाभाई गोपबन्धु तिलको गान्धिरादृत रमणो मालवीयश्च श्रीसुब्रह्मण्यभारती सुभाषः प्रणवानन्दो क्रान्तिवीरो विनायकः ठक्करो भीमरावश्च फुले नारायणो गुरु सङ्गशक्तिप्रणेतारो केशवो माधवस्तथा स्मरणीया सदैवेति नवचैतन्यदायका अनुक्ताय भक्ता प्रभुचरणसमसक्तहृदय अनिदृष्टवीरात् अधिसमरमुत्वष्टरिपव समाजोद्धरतारः सुहितकरविज्ञाननिपुण नमस्तेभ्य भूयात् सकलसुजनेभ्य प्रतिदिनम् इदम् एकात्मतास्तोत्रं श्रद्धया य सदा पठेत् सः राष्ट्रधर्मनिष्ठावान् अखण्डं भारतं स्मरेत्। भारत माता की जय। धन्यवाद।